Киһи сүрэҕин-быарын ыарыылаахтык бобута тутар хаһан да ааспат уонна ааһыа суохтаах биир санаа баар. Ол бар дьон туруктаах олоҕун атыйахтаах уу курдук аймаабыт, хас биирдии балаҕан халҕанын хабарааннык арыйа баттаан, аһыы, аба хараҕын уутун халыппыт, алдьархайдаах уот сэриигэ олорон ааспыт дьоннорго төлөммөтөх иэс уонна хойутаан этиллэр махтал тыллара. Бэс ыйын өҥүрүк куйааһа сырылатан сырбатан түһэн тоҕо сүрэй, от-мас көҕөрөн мутукча сибэкки сытынан дыргыйбыта үчүгэйиин, айылҕа барахсан үлүгэрдээх тиллэн киэркэйэн турдаҕына дьон-сэргэ сирэйэ-хараҕа сыппаҕырбыта, санаата түспүтэ тугун куһаҕанай, бүтүннүүтүн туох эрэ ыарахан ыга баттаабытын курдук дии. Сэрии ыар илиитэ, тымныы тыына хас биирдии ыал аанын тоҥсуйбута, Ийэ дойду көмүскэлигэр хаанымсах фашистары утары охсуһа, уоттаах төлөннөөх андаҕар тылларын этэн саха толуу эдэркээн уолаттара аттаммыттара, биир дьиэ кэргэнтэн хастыы даҕаны уол тэҥинэн алаастарыттан арахсыбыттара. Сэрии ыар сылларыгар удьуор ууһуура умнуллубута, уоттаах сэрии 1418 түүннээх күнэ хара дьай буолан хас биирдии саха ыалыгар алдьархайынан ааҥнаабыта, ааҥнаабыта буораах отунан аҥылыйбыт хара суруктарынан. Хара суруктар өлүү илдьитэ буолан утуу-субуу кэлэн испиттэрэ. Сир-сир аайы ол дойдуттан ынырыктаах суруктар оспот баастары хаалларбыттара. Били баар-суох иитиэ-аһатыа диэн эрэммит эрэ киһилэрин оннугар ытыс саҕа кумааҕыны тутан хаалаллара. Ийэлэр сүрэхтэрин аһыытын-абатын киһи тылынан хайдах хатаан этиэ буоллаҕай, бэйэлэрэ эрэ билээхтээн сырыттахтара, оҕолорун сүтэрбиттэр аны тугу күүтүөхтэрэй Ким ааҕан ситий, сэрии аҕалбыт урусхалын, тыһыынчанан дьон аймаммыт олохторун, тоҕуллубут харах уутун, ким төннөрүй, кыргыһыы хонуутугар геройдуу охтубут, кыыллыы өлөрүллүбүт эдэркээн уолаттары, кыргыттары, ким уоскутуй, тулаайах хаалбыттар аймалҕаннарын, охтубут буойуттар ийэлэрин уостубат кутурҕаннарын. Ол эрээри былыргы кырдьаҕастар этэллэрэ өтөх төҥүргэстээх, сурт кэриэстээх, оннук буоллаҕына сап-саҕаттан салҕанан, кыым уутуттан саҕыллан, дьэ эмиэ алаас-алааска олох иккистээн тиллиэҕэ, унаар буруо субуллуоҕа. Ол сэмэй, ол хоһуун дьоммутун күн бүгүн баар курдук саныаҕыҥ, олохпут ыҥырар уотунуу киэн тутта сылаастык ахтыаҕыҥ. Уордаах сэрии сылларыгар тыйыс тымныыга, өҥүрүк куйааска, дьоллоох олох охсуһуутун үөһүгэр биир дойдулаахтарбыт киллэрбит үгүс кылааттаргытын умнубаппыт, үрдүктүк сыаналыыбыт. Эһиги сайыҥҥы куйааска тохпут хара көлөһүҥҥүт, кыһыҥҥы бытархан тымныыга чопчулаһа тоҥмут кырыаҕыт көмүс таммах буолан Улуу Кыайыыны аҕалбыта.